Hai khajani mare kiching song bahai tongbai, kaham no tongbai nana, ao kaham no tongbai nana hinwi kha khlaio. Hinkhe tini norokni bagwi belai kheno nangkukmani video tubui phaikha. Hinkhe norok a video no puilani simi paithak jora naitongdi eba khwnaitongdi. Phaidi hinkhe chwng bisi leraui khwnala siwano. Nwng aswk se ano hamjakya hinkhe puila phuru tangwi hamjago hinwi sa hano. Nwng aswk se ano hamjakya hinkhe puila phuru tangwi hamjago hinwi sa hano. Ani bwkhano swbaina bagwi da hamjago hinwi sa. Ani mokol mwktwrwi kiklaina bagwi da hamjago hinwi sa. Ani bwkhano swbaina bagwino puila phuru hamjago hinwi sakhana. Ani mokol mwktwrwi kiklaina bagwino puila phuru hamjago hinwi sakhana. Aswk bai da nini hamjakma pai thangkha. Aswk bai da nini hamjakma kwmai thangkha. Sabono nugwi ba nwngba ano yakarkha. Sabono nugwi ba nwngba ano pogwi thangkha. Bwkha tongwi manliya, tongtwi chatwi nono mang muitok mano. Tongtwi chatwi nono mang uansukjago. Nono teisa gana manwi naina muchung phiro. O bwkhale nono mang se rwtogo sal bai horo bai. Aboni bagwi nono teisa gana manwi naina muchung phiro. Hai phano nono tai gana manliya. Tangwi hinkhe nini logi song se tongo khe ba, bhagya nono tai gana mansinai. Gana mana muchung phano gana manliya nono tai. Hinkhe khajani mare kiching song norok tinini video no bahai wngjakha, bahai nangjakha comment khai sadi. Hinkhe tabuk phano norok ani channel no subscribe khaikho hinkhe subscribe khai rwdi. Tai video no chajagwi tongkha khe ba like, share, comment khaina ta pokdi. Hambai.